Muhtaram báiyain, bála asó buliyóre. Yiántu ekkán parliamentor boitókor fothó loiyóre nizottu Barmis leká de hoóddiya, zeén mui icára diyum. E boitók ibár mutallek nizottu Barmisor maze lekédde, UN or mahaminji Naypyidaw maze foóñiccé goi. Naypyidaw maze foóñsiyóre Bangladecór maze dháki goi de Rohingya refugee ókkol iínoré wafes aníbolla buli, wafes nizaibólla buli, mitin ókkol goijjé, mocwara ókkol goijjé, en hoiyóre Gaunzi hoóde headline maze leikké. Yián nizottu lekédde tarík óilde 10 tarík September 2025, aijja tarík. Yián nizottu lekédde hotodin age de asé Switzerlandor Geneva cóoror maze boitók goijjé de Kula Tamaga Saiya UNHCR or mahaminji zennor nam Filippo Grandi hoóde híba de asé solodde Septemberor 9 taríkor din goto hailla. Switzerlandor fura mitin ibá fura mottor goto hailla 9 taríkor din, zibá mahaminji asé UNHCR or, Mister Filippo Grandi hoóde híba de asé, Naypyidaw maze foóñiccé goi, Naypyidaw maze zaiyóre militari hókumotor dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol, beca beci zimmadar ókkol de asé ibá dehá goijjé. Toi dehá goijjé de ki hoiyé de, Bangladecór maze dháki goi de Rohingya refugee ókkolore wafes de asé aníbar mutallek, wafes repatriation goráibar mutallek, tará mitin wagaira, mocwara wagaira goijjé buliyóre zana giyé, en hoiyóre midiyar torfóttu lekér. Yián nizottu lekédde hé boitók híbar maze militari hókumotor torfóttu dhoóñr dhoóñr wozir ókkol de asé, eçé kissú nam diyé, añí dui lamba nozar, eçé íbar loi dehá goijjé Naypyidaw maze, mahaminji íbar loi, UNHCR or mahaminji íbar loi dehá goijjé en hoór. Te dehá goijjé de eçé nam diyé de eçé bútore de asé, Neya Cátaiye Piyale Lekaiye zennúa wozir asé, Doctor Soe Win. Age accíl de Aung San Suu Kyi zomanar maze NLD hókumotor woktor maze accíl de, íba óilde Doctor U Mya Ye, onora bekkúne deikkó. Íba Bangladecór Rohingya refugee maze uddá zaiyóre Rohingyare wafes aníbolla buli de asé, bout moto giyíl de asé. Ehón tohón NLD hókumot no, militari hókumote ehón e zaga, híba zaga yíanor maze Doctor Soe Win hoóde híbare diyé. Buijjó né? Íba yó boitókor maze asé buliyóre militari midiyar torfóttu hóbor yían pablik goijjé en hoór. Buijjó né? Te yián nizottu lekédde e boitók ibá de asé sirif hás goríyóre Arkanor maze, Arkanottú dháki goi de e Rohingya ókkol itaráre wafes repatriation goráibar mutallek adhikar rakíyóre boitók ibá goijjé buli zana giyé en hoór. Buijjó né? UNHCR or mahaminji zibá giyé, ibá hás de asé Rohingya ókkolore repatriation goráibar mutallek ibá giyé de en hoódde, mitin ibá hínolla gorédde en hoódde. Yar baade ei boitók ibár maze de asé ziín immigration or boro ókkol asé, immigration or torfóttu de asé UNDP loi, UNHCR or de asé mahaminji hoódde, íbar loi uggúa de asé ítara MOU saicók repatriation goríbolla uggúa MOU saicók maze sign goijjé en hoór. Yar age zendilla de asé MOU saicók Rohingyare repatriation goráibolla, ebbare foóila 77 refugee maze goijjíl de, óde óde MOU saicók íba yá saiyó. E hotá beci buzíbar hotá. Óde óde íbare abbar noiya gorí MOU saicók íbare amotto lema thuk goijjé de en hoódde militari hókumot loi, buzón né? Eçé de asé, ibár maze UNDP óite, UNHCR óite, Bangladecóttu kissú Bangladecór hókumotor zimmadar ó ibár maze de asé join óiyore, ítara de asé mitin wagaira goríbo Rohingya refugee ókkolore wafes nizaibar mutallek. Hotá gom gorí buijjó né? Ibá UNHCR or mahaminji giyé de ibá Naypyidaw maze zai, Min Aung Hlaing or de asé dhoóñr dhoóñr wozir ókkol loi dehá goijjé de eçé UNDP yó asé, UNDP loi de asé UNHCR loi uggúa sign goijjé de, MOU saicók hoiyóre, añár zana mozin ibá óde óde 77 maze Rohingya refugee nil de, MOU saicók íbar abbar noiya gorí tosdik goráiye de. Yá noiya gorí íbar maze sign goijjé de Rohingya refugee ókkolore wafes nizaibolla. Ibár maze UNDP óite, UNHCR óite, Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol ó mili zuliyóre de asé ítara ham yían gorí zaibo en hoiyóre leikké de. Toi yían nizottu aró beci lamba gorí leikké, añí dur lamba no zair, mor báiyain zará Barmis fori zano, fori sailé de asé buzí faribá. Hás gorí de asé, Rohingya refugee ókkolore de asé wafes nizaibar mutallek ibá UNHCR or torfóttu, yar baade zaiyóre de asé mitin goijjé de. Elakar cántir mutallek, elakar mani hefazotor mutallek. Bútin ódde Mongdor maze ziín de asé zimmadari adai gorédde UNHCR or zimmadar ókkol asé. Itaráre aikká fottú de asé Rengunor maze faldai félaibo hoór. Hotá yián gom gorí buzíbar hotá ya. Elakar cántir mutallek, elakar hefazotor mutallek. Bútin ódde Mongdo elakar maze ziín UNHCR or de asé e zimmadar ókkol zimmadari adai gorér, itaráre héttu loiyóre, aikká fottú loi Rengunor maze de asé itaráre kiyong gorí rakíbo hoór. Rakí baade eçé decór maze cánti ói zaibou goi, manúic ínoré UNHCR or zimmadar ókkolóre wafes abbar aní dibou en hoór. Hotá yián gom gorí buzíbar hotá ya. Aikká or maze óite ziyán ende de Mog bagi ókkole 14wán town kobza goijjé en hoór. 14wán óile aró tinnán cóor noó né. Éçe de asé ziín UNHCR or zimmadar ókkol asé, itaráre héttu lariyóre, aikká fottú lari bóle itaráre Rengun loi zaibói. Tar mani militari hókumote Arkanore sáf gorí félaibo. En mara maribo, sáf gorí félaibo. Buzón né? Tóile cánti óile arbar UNHCR or itaráre zimmadar ókkolóre eçé arbar wafes aní dibou. Toi en hoódde yar baade UNDP ar de UNHCR e miliyóre de asé itará Arkanorttú ziín Rohingya ókkol dágiyé goi, itaráre arbar wafes aníbolla bóli becá beci kucíc ókkol gorér. En hoiyóre de asé militari hókumotor hóboror torfóttu hotá yián likkíye en hoódde. Buzón né? Yar baade နယ်စပ်ရေးရာဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီး ရာပြည့်နဲ့ တွေ့ဆုံရာတွင် dui nombor wonji Yapi hoódde íba loi dehá goijjé dé íba giyé Arkanor mutallek ki hoór fúno. Íba hoódde hondilla Arkanor maze cánti óile, cánti óile de asé ziín Arkanottú dágiyé goi, Arkanottú ziín dágiyé goi Rohingya hotá hoódde. Arkanottú ziín manúic dágiyé goi Rohingya ókkol, ítara, ítarar zagar maze ítara za asé, ítarar morzi loiyóre. Ítarar zagar maze ítara, ítarar morzi loiyóre, ítara kúci kúci de asé, hefazotor sáñte aái fare fán, izzotor sáñte aái fare fán de asé, añára UNHCR loi miliyóre ham gorí zaiyum en hoiyóre, ó militari hóboror torfóttu tuli ainné en hoódde. Buzó né mor báiyain? Tóile eçé hokkán hotá bicí buzíbar hotá asé mor báiyain. Onora fúniyóre, foila cúrur maze ibá zibá MOU saicúkkor, ibá 77or maze goijjíl dé Rohingya foila refugee fargaraibólla, óde óde militari hókumotor saicúk ibá. Ibá ehón de asé arebbar noiya goríyóre, UNHCR or mahaminji loi, Naypyidaw maze de asé, Bormar UNDP loiyóre, ibá uggwá noiya gorí abbar saicúk goijjé dé óde óde, ó MOU saicúk ubá ubá repatriation ibá. Buzó né, mozin maincóre nizaibá hoódde. Tóile eçé yakkán, arekkán de Arkanor maze ziín UNHCR or de asé zimmadar ókkol asé, ítarare aikká fottú Rengun loi zaibói. Rengun loi zaiyóre Arkan bóle abbar cánti óile arbar aníyóre zar zar ham tará tará dibou. Yián ekkán bicí lamba dhoóñr mani óre. Ítarare aikká fottú Rengun loi zonor mani ki? UNHCR or zimmadar ínore. Tar mani militari hókumote Arkanore en mara maribó, Mog bagi ókkolore sáf gorí félaibo. Añár zana mozin ibár maze Rohingyar hátiyar dóijje dé party ókkolottu yó úciyar táon sá. Buzó né, Rohingyar hátiyar dóijje dé ziyán ARSA ókkol asó, onorattu yó úciyar táa foribó. Militari hókumote endilla step loiyé, Arkanottú UNHCR or zimmadar ókkol zeto maze Rengun loi zaibói, Arkanore cánti gorí bade arbar ítara aní diyé, aníbo hoór, yiánor mani bicí lamba mani uçé. Inore Arkanore sáf goríbar cómot maze eçé ARSA re mari dibou. Mogor fúañti, buijjó né, yián añára Mogor jamaatottú úciyar táa foribó. Arekkán point óilde yián, zennúa immigration or boro asé uá, buzón né? Immigration or zennúa boro asé, ibáye hoiyé dé hondilla Arkan zodi cánti óile, elaka cánti ói gilé goi, buzón né? Dági goi dé manúic híinore de asé, ítarar morzi loi, ítarar kúciye, izzotor sáñte, tarár zagar maze tará aái fare fán, aibólla, añára de asé UNHCR loi miliyóre ham gorí zair en hoiyóre, ham gorí zaiyum en hoiyóre, hoiyé en hoódde. E tinnán point yiánor maze Beci dhoóñr dhoóñr point asé. Táile ki ailla tuli diya, zehón ók maincé kissá hoilé uñ hoó foribó, endilla uñ hísabe hoón eriya. Bormar military government e zibá one hoói aiyér de, ttu buzá zadde, zibá fura duniyaittú takot loiyóre ham goríbo. Tóile UNHCR or boro boro zimmadar ókkol Ruáingga koumolla ziín ehón hotábattára one hoói aiccé duwa tinno point or mazé. Tóile duniyair honó duniyaiye Bormar military government or forda no dibó ar. Forda mani zedún taawun duniyaittú gorá foré gorá foribó, bahásiyete Ruáinggar repatriation olla, Ruáinggar wapisilla, Ruáinggar cántilla, Ruáinggar right hókolla. Tóile buzá foredde ziyán ógiyé goi Arkanor mazé Mog terrorist e ziyán gorér, iín ódode tamam tor cisor ó military government or taid olla ói zargói de. Military government duniyaittú hótom ói giyé goi, kintu yá motto ódode sairó dhahattún UNHCR óite zedún party ókkol asé duniyair mazé háir háwa goré, kintu tamam tor beggún ódode military government or loiyóre Ruáinggar giyar uore, bejisitor uore, Ruáinggar wapisir uore ham tóile military gán ói zaibói. Kiyólla? Cínaye tákile, Indiaye tákile, Bangladec automatic táibo, tamam duniyaiye táibo. Kiyólla? Ruáingga refugee ibá duniyaittú boro giyé goi, ocubida ói giyé goi. E sobob yián loiyóre, tóile tamam ham ódode military soli aái zaibói. Arkanottú iín nizailé giyó manúic uin, Rengunor mazé rakíleyó, tóile Arkanoré endilla saf goríbo de, ze safor mazé ere kessú no tákibo, endilla buzá zar. Cúkuriya, añárar mastor sáb buzái diyé aiccó, kilip yiánor mazé beggúnor báiyaindóre.